Oke, lihat ya, si gorila sudah naik. Sekarang kita beralih ke mobil yang nomor 3. Wow, lihat. Ini adalah si sapi Mo. Ayo langsung kita bawa. Mantul sekali, keren. Wow, lihat. Di sini juga masih banyak hewan-hewan yang lain, teman-teman. Wah, yang ini adalah si jerapah lucu. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wadidaw, lihat. Yang ini adalah si gajah Afrika. Tapi ini masih anak, teman-teman. Langsung kita angkut ke mobil truk oleng berwarna kuning. Nah, selanjutnya kita akan mencari hewan berikutnya nih. Wow, lihat. Ini adalah si anak panda. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul. Keren ya. Wow. Ada si sapi Mo. Langsung kita angkut. Keren nih. Oke. Mantul sekali. Lanjut ya. Wah, lihat. Di sini masih banyak perkumpulan hewan-hewan, teman-teman. Wah, lihat. Yang ini adalah si hewan buaya. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wah, yang ini adalah si sapi Mo. Keren. Kita angkut. Mantul. Satu lagi nih, teman-teman. Wow, yang ini adalah si hewan kerbau. Ini adalah kerbau Toraja, teman-teman. Ayo kita cari mobil yang kosong nih. Kita angkut di depan aja ya. Mantul. Oke, mobil yang pertama sudah penuh, teman-teman. Sekarang kita cek lagi nih mobil yang masih kosong. Wah, lihat. Ini adalah si kelinci, teman-teman. Ayo kita angkut di mobil yang berwarna kuning. Wah, mantul sekali. Ayo kita cari lagi nih, teman-teman. Wah, yang ini sudah penuh. Mobil yang lain juga sudah penuh, teman-teman. Oke ya. Sekarang kita akan bergegas jalan nih, teman-teman, membawa hewan-hewan ini. Oke, ayo siap-siap yuk. Kita cek lagi, teman-teman. Siapa tahu masih ada yang mau ngikut. Wah, ini dia, teman-teman. Ternyata ada kelinci mau ngikut nih. Wow, kelincinya keren sekali. Langsung kita bawa ya. Bersama si jerapah, teman-teman. Oke, ayo kita siap-siap. Let's go, Pak Supir. Wah, lihat, teman-teman. Di sini banyak perkumpulan hewan-hewan ya. Wow, lihat. Di sini juga ada truk oleng. Oke, sekarang kita akan mengangkut hewan-hewan ini ke dalam mobil truk oleng. Wadidaw, lihat. Di sini ada hewan bebek. Langsung kita angkut, teman-teman. Mantul. Oke. Wah, lihat. Yang ini adalah induk singa. Langsung kita bawa, teman-teman. Keren ya. Mantul. Oke. Wah, lihat, teman-teman. Ada si sapi berwarna hijau dan warna hitam. Langsung kita bawa, teman-teman. Keren nih. Oke. Mantul. Wah, lihat. Yang ini adalah si gorila. Langsung kita bawa, teman-teman, bersama si sapi Mo berwarna hijau juga. Oke, lihat ya,
si gorila sudah naik. Sekarang kita beralih ke mobil yang nomor 3. Wow, lihat. Ini adalah si sapi Mo. Ayo langsung kita bawa. Mantul sekali, keren. Wow, lihat. Di sini juga masih banyak hewan-hewan yang lain, teman-teman. Wah, yang ini adalah si jerapah lucu. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wadidaw, lihat. Yang ini adalah si gajah Afrika. Tapi ini masih anak, teman-teman. Langsung kita angkut ke mobil truk oleng berwarna kuning. Nah, selanjutnya kita akan mencari hewan berikutnya nih. Wow, lihat. Ini adalah si anak panda. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul. Keren ya. Wow. Ada si sapi Mo. Langsung kita angkut. Keren nih. Oke. Mantul sekali. Lanjut ya. Wah, lihat. Di sini masih banyak perkumpulan hewan-hewan, teman-teman. Wah, lihat. Yang ini adalah si hewan buaya. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wah, yang ini adalah si sapi Mo. Keren. Kita angkut. Mantul. Satu lagi nih, teman-teman. Wow, yang ini adalah si hewan kerbau. Ini adalah kerbau Toraja, teman-teman. Ayo kita cari mobil yang kosong nih. Kita angkut di depan aja ya. Mantul. Oke, mobil yang pertama sudah penuh, teman-teman. Sekarang kita cek lagi nih mobil yang masih kosong. Wah, lihat. Ini adalah si kelinci, teman-teman. Ayo kita angkut di mobil yang berwarna kuning. Wah, mantul sekali. Ayo kita cari lagi nih, teman-teman. Wah, yang ini sudah penuh. Mobil yang lain juga sudah penuh, teman-teman. Oke ya. Sekarang kita akan bergegas jalan nih, teman-teman, membawa hewan-hewan ini. Oke, ayo siap-siap yuk. Kita cek lagi, teman-teman. Siapa tahu masih ada yang mau ngikut. Wah, ini dia, teman-teman. Ternyata ada kelinci mau ngikut nih. Wow, kelincinya keren sekali. Langsung kita bawa ya, bersama si jerapah, teman-teman. Oke, ayo kita siap-siap. Let's go, Pak Supir. Wah, lihat, teman-teman. Di sini banyak perkumpulan hewan-hewan ya. Wow, lihat. Di sini juga ada truk oleng. Oke, sekarang kita akan mengangkut hewan-hewan ini ke dalam mobil truk oleng. Wadidaw, lihat. Di sini ada hewan bebek. Langsung kita angkut, teman-teman. Mantul. Oke. Wah, lihat. Yang ini adalah induk singa. Langsung kita bawa, teman-teman. Keren ya. Mantul. Oke. Wah, lihat, teman-teman. Ada si sapi berwarna hijau dan warna hitam. Langsung kita bawa, teman-teman. Keren nih. Oke. Mantul. Wah, lihat. Yang ini adalah si gorila. Langsung kita bawa, teman-teman, bersama si sapi Mo berwarna hijau juga. Oke, lihat ya, si gorila sudah naik. Sekarang
Sekarang kita beralih ke mobil yang nomor 3. Wow, lihat. Ini adalah si Sapimo. Ayo langsung kita bawa. Mantul sekali, keren. Wow, lihat. Di sini juga masih banyak hewan-hewan yang lain, teman-teman. Wah, yang ini adalah si jerapah lucu. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wadidaw, lihat. Yang ini adalah si gajah Afrika. Tapi ini masih anak, teman-teman. Langsung kita angkut ke mobil truk oleng berwarna kuning. Nah, selanjutnya kita akan mencari hewan berikutnya nih. Wow, lihat. Ini adalah si anak panda. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul. Keren ya. Wow. Ada si Sapimo. Langsung kita angkut. Keren nih. Oke. Mantul sekali. Lanjut ya. Wah, lihat. Di sini masih banyak perkumpulan hewan-hewan, teman-teman. Wah, lihat. Ini adalah si hewan buaya. Langsung kita bawa, teman-teman. Mantul sekali. Wah, yang ini adalah si Sapimo. Keren. Kita angkut. Mantul. Satu lagi nih, teman-teman. Wow, yang ini adalah si hewan kerbau. Ini adalah kerbau Toraja, teman-teman. Ayo kita cari mobil yang kosong nih. Kita angkut di depan aja ya. Mantul. Oke, mobil yang pertama sudah penuh, teman-teman. Sekarang kita cek lagi nih mobil yang masih kosong. Wah, lihat. Ini adalah si kelinci, teman-teman. Ayo kita angkut di mobil yang berwarna kuning. Wah, mantul sekali. Ayo kita cari lagi nih, teman-teman. Wah, yang ini sudah penuh. Mobil yang lain juga sudah penuh, teman-teman. Oke ya. Sekarang kita akan bergegas jalan nih, teman-teman, membawa hewan-hewan ini. Oke, ayo siap-siap yuk. Kita cek lagi, teman-teman. Siapa tahu masih ada yang mau ngikut. Wah, ini dia, teman-teman. Ternyata ada kelinci mau ngikut nih. Wow, kelincinya keren sekali. Langsung kita bawa ya, bersama si jerapah, teman-teman. Oke, ayo kita siap-siap. Let's go, Pak Supir. Wah, lihat, teman.